Teilnehmer am 64. Internationalen Eisenbahner Esperanto-Kongress in Herzberg am Harz, La Esperanto-Urbo. Saluton, mi estas Inda, mi estas loĝanto en Herzberg am Harz, ĉar mi volontulas ĉi tie. Mi volas lerni germanan lingvon, ĉar mi estas ĉi tie antaŭ tri monatoj. Kaj mi bezonas lerni la germanan lingvon, ĉar mi volas eniri en dancuniversitaton. Do, mi volas resti en Herzberg ĝis septembro, ĉar oni tre bone necesas lerni la germanan lingvon. Spenden Sie Speckwursti. Boris Gonczorek, Sparkasse Osterode. Bankleitzahl 263 51015. Kontonummer 16 000 6441.